Hi ring lo thutin. Aw Kalvari tlang saw kai ṭir a ti hla phuok pa le kan intuok a hi. Lawm khom chu ka ti a. Hi hohlimna tawite zuk nei dingin kan hang inbuotsai a. Hohlimna chu hang ṭan inla. An le inkhat aw pa. I Aw Kalvari tlang saw ti hi ieng kuma i phuok am ni na ta? Sawt ka thong i 86 kum khan ta. 86 kum maw. Chu hieng lai vel hin iengtin am Pathien tieng pang rawngbawlna hin? August thla na maw. Thalai mi ruol kan thaw a. Thuhriltu kan ni he he ni chu. Khan suol inhrietna kha hung um a. Him ta lo la. Kha kha khan mi suol kan ni, Lalpa mi ngaidam ro ti bak kha um ta lo. Puon thua rek tlak khom kan dan a, a ta then a ril hnuoi bawk. A bawk ek chu kan inbawk zak el ta. Khang lai vel khan. Kan revival kha nasa khawp a. Khenkhat rama an thlan la ṭawngṭai a maw. Khang lai khan. Hi la ka phuok khom gui a mak ka ti. Ka zuk phuok a la naw. A thu a kan tiang khan a um a um a. Maw a hnuk khan. Ana Lalpa hieng ringawt chu ṭawng hriet lo ni a ti a. A tak hriet thei um bawk lo hieng ringawt chu ka hmawk tak a. Kar khat lai tawp hnunga. Zan khat chu, ni khat chu ziek rawh ti ang khan ka lungril a um a, ka zuk ziek a, ka ziek dawk a la na maw. Kha. Kei khom ka lawm a. Na mi sukhrat deu deu a, ko kohranhai khom a sukhrat a, kha khan. A hung ṭawng se nghal a. Ti thlawphai tienga berawlhai hung an lak pei khang khan a hung intar ho a maw. A ni nge. Tu chen hin Pathien zara hnam danghai chen khom a. An dang ṭangkaipui che hai khom an hre hre ta, lawm um tak tak. A ni lawm um khawp el. An le, chuong lai chun nang kum iengzam vel am ni ngi ta? Kum 45 vel chu tang ka ti ka ring. Aw. An le tu hin kum iengzam i hraw lai ni ngi ta tu hin? 78 kan ta maw. Aw. Ka zuk ngai ta saw, kei in a zin hre thei rawi naw ni. Aw. 86 chu. 2022 na maw tu. Aw. Kha khan zuk pei inla zin hre thei ding a na. Aw. Chu 78 vel maw i ni? Aw, 78 ka na maw tu. Aw. Chun ka phuokna chu 86 vel kha ni. 86 maw? 76, aw. A ni ngei. Sawt tak thu ta ni. Ana chu Pathien Thlarau na hmanga, vawisun ni chen a thar ang a um ding a. An le question nawk a zuk lut inla pa. Hla hi iengzam i phuok a? Tuta sak lar deu po hai hi chu 10 vel a na maw. Aw. Sak lar rak lo a ka phuok hai khom a um a. Aw. Kei a khawsawt thu a ka phuok la. Aw. Chuong hai le, hai le chen 15 vel niin ka hriet. Aw. An le hla chu ieng hla hla am an ni a? Kei chu ka fena hi Isu Krista tuorna tieng pang vawng hi ni lei hin maw. Aw. Hin a ka sandamna hin ka lawm reng reng leiin hin. Aw. Ka cross chawimawina hla. Kei ruok chuong Lalpa Isu cross naw ka suong naw ding zie chu ti hai hla hla ka phuok a. Aw. Eini mi zawngin thangva nan thawin ti hai hi. A ṭhen chun cassette-in an siem ta nghe nghe a maw. Aw. Iengzah chu chun vawi khat subject Isu Krista hungna ding subject an thaw a. Chu ṭum chun hun ṭha le ni kumpui tam tak an inher ti hla, an lem zing ti hla ka phuok bawk a. Aw. Chun nuhmei pawl subject Krista hmangaina mak si an subject-in em. Krista hmangaina mak ti subject an nia, chu hla chu ka phuok bawk a. Aw. Chuonghai chun sak lar lem a maw. A dang hi chu literature hai hin an insuo dan hi, a ṭhenin AG hai khan an hung sut a. Chun tuta Chawilien khun iengzat a sut a. Chun ieng hi kohran, ieng palai hlabu an ti ti man a um a. Chuonghai chun mi lo hnim hmasa kha an lo pek, ka lo pek khai kha. I society tak khan lo pe dawk ta loin an um a ni chu. Aw. Phal ta loin maw. Aw. Hlabu kui hawa ma hai. Aw. Che ka zak hi. A kimna ding tak Ngampabung Golden Jubilee, Diamond Jubilee ti maw naw. Kha ṭum khan an sut a. Khan chu kim ding a na. Khaw lam a um a bu chu ka kawl naw. Ka exam lai tak khan Lalrothangi in mi phone a, ICI clerk pa, Kiwa headquarter an ta. Hung tuan phone a. Hung kai thei, hung kai sien la. An ti che a, i hung kai thei ding, i kal man i ngaituo ngai naw ni hung ti. Fe naw e, i putar ta. Pathien rem a ti le hung ngaituo ka ta. Ti naw ning, ti naw ni lan hril tu pei deu ning zawna lung pe pe ro ka ti a maw. Tu chen hin. Iemani kha tum khan zawna mi pek a, ka zuk dawn a. Tu ta naw ni naw ni ka ti a. An ni ngei. AG hai na hran em zat an lak a. Chun kha lai khan thuthlung palai an lo ta, ṭhen an lo sut khan an lo lak sawng a maning tin tin an thawng ka hriet phak ta. Aw, a ni ngei. Nang iengzam i nei a? Nau ka ho 11 ka nei. 11. Pasal iengzam an na? Pasal panga na, upa tak le, hi pa chung taka mi hin thi ta maw. Aw. Ku chu pathum ku chu tun an la um a. Aw. Nuhmei bawkin. Chun nuhmei hi paruk an na, nau nuhmei paruk. Anni chun la dam vawng a. Pasal khawm an nei deu fur ta, naupang tak ti lo chu. Nau nunghak, nau tlangval nei far an ta. Aw, ni ngei. Tu khawm ku hi, tu sawng ei ti hai. 10 an tling te man tai pariet, pasari, pariet, pasari ding an di. 10 an tling tu sawng. I mi hril thei dim? Aw, ka hming chu Lalzarlien a nia. Lalzarlien. Ieng hnam am? Khawbung. Khawbung. Aw. Mi tam takin Pastor Vawmsunthang phaw kan lo bel a. Aw. NC Hill fe lem khun chu. Aw. Ana chu a lo ni naw. Aw. An lo hriet suol a na maw. Aw. Pastor Vawmsunthang khawma ka phawk lai kan lawm chu hril ngei ngei ama. Aw, a ni ngei. Tin thlarau zar ei ka phawk ka lo lawm ka lo ti chu. Khawma chen khawm lawm. An lo hriet suol len. Ieng hla bu amani, Vawmsunthang ti le chuong an ti a. Ieng hla bu man ti khawm khawt ka hriet chuong naw. Aw. Anni tieng khun a hranpa sut an nei amani ka hriet naw. Aw. Pastor Vawmsunthang chu, aw, chung van angel var hai ti hai ve na maw. Hnuoia nang naw vana nang naw tiam ka nei a ti hai dam khan a Vawmsunthang. Aw. Chun ringtuhai man tumtu, khuor beiseitu, sawl a ti vel hai. Ama phaw. Lawm a um e. Hi. Takel i mi pek a, an lawm khawp el a. An lawm. Hi ana chu kan inhmuna hi, in tak tak an naw a. Aw. Kan inhmu thut a. Rawbawka program kan zuk siem el a na. Aw. Thlirtu le lo entuhai khan in mi hriet thiem kan hung ngen ni sien la. Aw. Hi, hi. Ei lo hrie, a lo hrie naw tam tak khawm um ei ta. Aw, Kalvari tlang saw ka thlir a ti hla phuok pa hi. Hi hmai hmatawn ngeia. Ring lo thutin kan intuok a. Hi program kan hung buotsai thut el a na. Hi, a hril ta ang khan Pathien hla hi 60 lai vel a phuok an ta a. Hienghai hi, ama khawmin a thlarau a dawng ang peia hla hung siem a na. Lo saktu le hi hla lo neituhai ngaina tak le thlarau malsawmna tam tak dawnga lo sak ding cheun kan ditsakna kan inhlan cheu ni raw se. Hi kan lawm khawp el a. Kei khawm ka lawm bik nasa, ka dam lai ni hin ka hmu phak ka ring naw a. Hriet khawm ka hriet ngai naw a. Aw, Kalvari tlang saw ka thlir a ti hla phuoktu reng reng hai hi, ei hla bua chuong hai hi thlarau miin, thlarau inthuk tak tak an i hung phur dawk, an i hung phuok dawk hai hi. Hla phuoktuhai hmu phak kan ring naw a, ana chu hi Pa Lalzarlien Khawbung hi ring lo takin ka hmu fuk hi lawm ka ti a. Ei Lalpan ropuina chang lem sien la. Ṭha ka ti khawp el a hi hi. Hmu ding kan ring naw a, hmu phak kan ring naw a, ana chu hmu phaka ka um hi ka lawm tak zet el a. Chu el khela hi hun intep tak kara hun a mei pek hi ama chungah lawm um ka ti bek bek el a hi. Mihriem ena chu chau tieng pan an ta a. Amiruokchu hratna siem pek theitu Pathien a ni a. Hratna pe a, hma tieng pe malsawmna tam tak dawng dingin ka ditsak malsawmna kan hlan ni raw se. Ka lawm e. Lawm a um.